Selamat pagi Bu. Di sini saya perawat Faras Mustafa Tamsyibillah. Saya yang bertugas pada pagi hari ini dari jam 8 sampai jam 2 siang nanti. Apakah ini benar dengan Ibu Yasmin? Oh, ya benar. Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan praktek efektif dan latihan napas dalam, yaitu bertujuan untuk mengeluarkan sikret atau dahak yang ada di saluran pernapasan Ibu. Di sini apakah Ibu sudah bersedia mengikuti tindakan saya? Kalau itu silahkan dipegang terlebih dahulu backgroundnya. Jadi saya jelaskan terlebih dahulu caranya, yaitu Ibu tarik nafas 3 kali, dan yang ketiga itu Ibu tahan nafas beberapa detik, lalu Ibu bantu dengan dorongan untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan Ibu. Baiklah Bu, ikuti. Pertama itu tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, tahan 1, 2, 3, keluar Bu. Baiklah Bu, setelah melakukan tindakannya bagaimana perasaan Ibu? Sudah begini. Baiklah, tindakan ini sudah bisa Ibu lakukan sendiri, atau jika Ibu tidak bisa melakukannya sendiri, Ibu bisa datang ke Nurse Station untuk meminta bantuan dari saya. Selamat pagi Bu, saya permisi terlebih